Cnapan dwy'r oesoedd, gadewch ein camrannu eich tywys chi rwyl fawr ei hun o'r cychwyn gythryblus i'r dyddiau uwch dechnoleg bresennol. Y Cnapan, dewch am dasgwrs y Cnapan, dewch am hwyl bobl mawr a man i'r Cnapan. Mae stori'r Cnapan yn cychwyn yn 1832. Mae hi'n ymgyrch galed. Yeah, but young people heddi, and they deserve a well. Here. Beth yn ei moyn? Pwyllgor. Bryd yn ei moyn e? Mor hir a si bosib. Rock yn aw. Gwyl rock yn aw. Gwyl rock yn aw. Gwyl rock. Hey man, sgyn ti les wyllt? Wyl dedd, sgwp. O, stiff neck. Gobeithio neith o sbred o. Pwyllgor yn gytid, sefydlu Gwyl rock y Cnapan y flwyddyn nesaf. A dyma nhw'r dorf dewr ar ei ffordd i'r hwyl gynta. Diolch, bwyd yn waren achan. Yr wyn Beaujolais, rwy'n ti wastad yn y wyn Beaujolais.
cynnar yn rhaid llwyddiannus. Cyroedd yn tyrru weld ei ffefrynnau. Ar enillydd y sodim a'i steiliaid. Diolch gyn. Sori mae'r un eto. Dalyn gyda, sori mae'n serenu. Helo, Cymro. Wedi cael hysbys arall. A dyma Sodim yn ôl adra i groeso twym galon. Erbyn diwedd y ganrif, daeth offerynnau fwy soffistigedig i'n amlwg. Heidiau'r bobl yno o bob man. Rhai o Wynedd. Ogieni. Ac fe ddeithant gweitha Diliw Mawr 1890. Roedd ffefrynnau'r dyddiau cynnar yno hefyd. Una paloma blanca. We
Troiad y ganrif, ac fe drodd yn mudiad gwerin yn fwy milwraethus. Cafwyd ymladd ffyrnig rhwng y gwerinwyr a'r cnapwyr convensiynol. Ond yn nill traddodiadol ffosdrasol eith wedi gytundeb ar anwyd yr wyl yn ddwy. Pwyllgor gwerin. Rili all round y fe. A phwyllgor roc. Deg peit o lachgy, please. Hei, pawb yn ei bwnar. Felly roedd pawb yn hapus. O, wy'n hapus. Ond i ni. Heblaw am sylfynydd ar wyl.
Dechrau'r ganrif, ymlaen mawr yn parhau rhwng y ddwy garfan. Dyw'r heddlu ddim yn gallu ymdopi ar broblem. Nosweddwll, helynt, llywys i ddim helynt, busy, clwyswch chi? No, passage, good lad. Rhaid galw am y fyddin. Right here, chaps. Let's sort this little taffy out. Take aim. Fire! Yn y cyfamser, roedd rhan fwyaf cnapwyr yn mwynhau comeback yr hogia. Gosod y sheet ar y llawr. Rhan fwyaf y dysi. Dim rhaid. Hei, lle mae'n Santoli? Light a fire and go let your heel. Then when piano. Come on, play it. Shout out and be see you where you dig with your knee. A full out Highland Troy. Then when piano. Ac mae apel yr hwyl roc yn dechrau cadenu. Daw pobl yno bob sut. A gyda'r holl gynnydd yn y trefnidiaeth, mae damweiniau yn siŵr o ddigwydd. Mae ganwyon therapeutig i mi! Gwaith mawr i staff meddygol yr hwyl. Sbiwch camera. Gwy! Tiolio'r dyn nhw'n 2 munud nyrs. Knob off, shit dad. Pigiadau gan haid o wenyn ymwysodol. Wenyn mairch. Trin rhai sy'n gorwneud hi, a 3 Geraint Jorman ifanc. Al, mae rhaid i mi gael gwaith rhywsyd yn does? Mae gan mai dewis Sion a stwff.
Cymru Os neb yn talu Mae pawb yn brynu Draw yng West i Cymru Mae pawb yn iawn Maen nhw'n byw yn gyfarus ac yn nofio yn y bwyd Mae pawb yn iawn Maen nhw'n gwisgo babies sy'n ffela yn y nŵr sy'n West i Cymru Os neb yn talu Efo pawb yn brynu Mae pawb yn iawn Mae y fod o blodes yn bandinio am ei llew Mae pawb yn iawn Daw yn disgo wahani'n a nhw'n dawnsio ar y delyn o West i Cymru Os neb yn talu Efo pawb yn brynu Ac welais hi Roedd hi'n mynd i'w stafell efo rhywun diall Yn ei charu hi Er ei bod hi'n cyw yn ei byd West i Cymru Os neb yn talu Efo pawb yn brynu Draw yng West i Cymru Mae pawb yn iawn Maen nhw'n byw yn gyfarus ac yn nofio yn y bwyd Mae pawb yn iawn Maen nhw'n gwisgo babies sy'n fela yn y nŵr sy'n West i Cymru Os neb yn talu Efo pawb yn prynu I gyd i dresu A pai yn gosbi Dim yn sylwi Fel West i Cymru West i Cymru Os neb yn talu Efo pawb yn brynu Diolch yn fawr iawn Caban, Ffosresol, Mostaf, diolch eto. Yr un amser, yr un sianel, yr wythnos nesaf. Mwy o Helen John ar y wyl. Nap rap 1833 1992.